Bona tete na bona yeye ndidindolo na msango ba be dongola su o dinala tete muna na mudimu sangi. Amen. Bandolo o Kristo unyola wenge di malanga o bona ebe bipasidum na biba mwemba mlonde dum na minei. Ndena di malangamo esele biso di longe ninfesa mwenge wasa mapupulan ma nyangu. Wasa mapupulan ma nyangu di utalongo di. Wasa mapupulan ma nyangu di utalongo di mbale. Basinge di toi polo dengalonge tondingo. Wasa mapupulan ma nyangu di utalongo di mbale. Basinge di toi polo dengalonge tondingo. Wasa mapupulan ma nyangu di utalongo di. Wasa mapupulan ma nyangu di utalongo di. O ekudumana nyangu di utalongo di mbale. Basinge di toi polo dengalonge tondingo. Wasa mapupulan ma nyangu di utalongo di. Basinge di toi polo dengalonge tondingo. Wasa mapupulan ma nyangu di utalongo di. Eo kambale di utamealasu lende na wa asango kenji semo tungane alango o dinala Kristo Yesu. Amen. Bona eber dom na biba mwemba dom na mine yo tenetila bena pulise obe musango na batu bese. Pulise pe sangi sabelina esibemo tomoto asimende jene sango. Amen. Anyandolo e alayena ebakabe biso wenge e malondo de biso nge ya bosangi ne omu mwemba tobo tobo e mabele biso upulise mambo maba bela bosangi na sangi sabe nde odin bela bosangi e yemblandiende na dibe musango na batu bese nde odina tongo etengena di sangi sabe nike na jana ne bisomo mene ponda ese na di yambe okasu ni sangi. Anyandolo lambo lena oma puliseno lende lambo oma wasano. Moto penu ma wase lambo ende moto numa bole ebolo na awele oso lambo. Nika nyapulande kwala na yende eswa na moto awele be musango na batu bese. Ebanja njoma pasa msango ema wana moto momene nde ima wape na ebeida bane. Etengen sona wedite be msango na wa momene papaluba abola pe wajabia laula mudimu sangile na lungwane owa na obe musango na bese. Pulise lao lesonde jana sonsonte nanga bada kidi ndewa muna muni ya muende owele ola kise ubebebe obote apete setoko ilema onyola babina bama yoye bana baluba nde owelelele na nyongango nyende ubese Yehova munyenge ebanja otende obinona omakusa bona mbongo momene ana mselondolongo ubonba wenge o dinala Kristo Yesu sangu. Amen. Na mabolawa masoma matobo tobo onyola yene ya labon mbunya awa Yehova.
leye biso pulise, leye biso wasa, leye biso jana, nadi welebe msango na bese. Mlonge ngosa kwa dina mbana siben basinge di oleke ya mbomboi awase to ulondomba na bangi wadiko. Abea bisodin jabea asangu nadi welebe o tete na bimune balunge musango na bese njena ma kenji sepende malunge masu nadi welebu pendota su. Mabile wadnala mikusa na bana banyue esele na bile watete onyola babuedi na onyola bato babeboa ombwa na disolongo la muyao Yehova lubala mamuti mikusa na bana banyue tobo nde mamboa masu osidimbia yene kombo ubolino bisoka jabea wongwa nena dibende otete nao mapulise msango na bese otetna bimune ba mangurungwete mese esele na muyao mongo muwele ulele umwemba mongo na momene muwele ube mpololo mwa musango mwena umawele usopise miangama midima bese na ikumbwango iwelebe ikumbwa msango na msebunya ne yala o Kristo Yesu nyabindea. Amen.